Комиын ӧтпырйӧ кыпӧдӧны нёль спорт шӧрин. Таво нин выль комплексъяс восьтасны Мылдін, Абъячой да Ухтаын. А локтан вося сентябрын кӧсйӧны помавны Сыктывкарын лызьӧн котралан база. Та йылысь висьталісны чинаяслӧн аддзысьлӧм дырйи, мый сиӧма спорт сӧвмӧдӧмлы. Кыдзи пасйис Владимир Уйба, та шӧринъясыс ёна колӧны республикалы. Эффективность по спортивным сооружениям должна быть не менее 70% загруженности, показателю мощности объектов. И это учитывается, вот этот показатель учитывается при федеральном софинансировании. Если мы этот показатель не выдерживаем, федеральное софинансирование на нас не выделяет. Поэтому основное здесь требование именно от руководителей муниципальных образований, безусловно, Министерства физической культуры и спорта, обеспечить достижение установленных значений, показателей по итогам 23-го года. Ну, вы сказали, 75%, поэтому давайте вот эту историю, значит, она должна быть у нас по концу года неснижаемая. Колӧ пасйыны, миян регионын ныв-зонмӧс ышӧдӧны ёртасьны спорткӧд ичӧтсяньыс. Сідз, школаясын збыльмӧдӧны «Самбо в школу», «Шахматы в школу», «Вольная борьба», а тавося сентябрсянь «Футбол в школе». И кыдзи тыдовтчӧ, водзӧсыс тайӧ зэв ыджыд. Челядь кутісны висьны тӧдчымӧн этшаджык.